Já, finnur, flottur sigur hjá ykkur mönnum kvöld. Hvað heldur að hafa skopið hennar sigur? Hver var ræðan fyrir leik? Ræðan fyrir leik, vinnarbærum. Bara heyri stöður að reyna að bæta okkur og það eru strákar að spila starf hlutu hvernig hún að gera síðasta sumar og strákar búin að stíu upp, frábært hvað Jakob hérna inn aftur og fleiri þannig að alltaf markmið alltaf er að bara halda fram að bæta okkur og við sem að vorum að spila á þetta svipuðu liðið okkur svona lágvöxtum sem að skiptum mikið á skrínunum og við fannst okkur svona byrja með svona lenda í smá vandræðum að finna lausnir á móti en þegar það kom og vörðum smöll og hreyfðum boltan vel þá fengum við auðvitað okkur. Nú, eins og þeir eru að spila á leikmönnum sem hafa kannski ekki verið að bera liðið uppi áður. Hvað hérna, hvernig er rotationu að ganga? Hvernig finnst ykkur vera hérna, prófanirna vera að fara fram? Bara ágætlega, við erum hérna, Kristoffer er að koma að spila sér fyrsta leikmönnstöki og er að gera bara virkilega vel og það alveg greinlegt að vinna fyrir, það allir sem allar sem ekki þú og það bara gott. Það með Eurobasket hinum við hóðið? Já, ég auðvitað, menn, það allt sem menn að gera, menn vera með ítakur öðrum áfram til að verða betri og breytir íslenskjum korfbolta er að aukast og við viljum að vera ennþá meira þannig að við verðum út alla svona leiki og strákurinn er heldur við að nota sem mínútur. Okkur var Kristoffer að spila sem fyrsta landsleik í gær með þessa innkomu sem hann hefur haft að á fyrstmanni skrítið að hann hafði ekki verið áður eiginlega. Hann er kæti 22 ára árinu í fyrir að vara meiddur, þannig að kannski árið áður þá var hann svona kannski svona minni stærð, þannig að hann ætti kannski bara að koma að flottu háskólasísunni líka. Já, ég bara svona held ég rökrutt leið í hans framþróun og við erum bara gaman að fylgjast með honum í sumar og árunum sem koma honum og hann er eitthvað svo konur sem eru svona framtíða mönnunni þegar að gamlingarnar okkar fara að hægast á þeim og fara að segja þetta gott, þannig að það er mikilvægt að við séum að sjá hérna yngri leikmann stíga upp og eins og sé upp á stíðatöflunni að framlega leikmanna er að aukast.